Mari khawma Isu zui a zui a, tho nawk Krista kuoma an puong naw chun huon enkawltu sawn el a nih. Rukru dam a sawn a. Amiruokchu Lal Isu kuoma hei inpuong a, hmingin a hei ko a. A hriet chieng nu hang ko chun Rabboni, inchuktirtu tiin a dawn a. Tho nawk Krista hi a lien em a, a ropui em a. Ei kuoma an puong naw chun hriet ruol an ta naw a. Chuleiin vawizan hin ei kuoma inpuong thar sien la. Mihriemin mi suol a man chun a manhai mi suol a ngai a. Mi ṭhat nawna a hriet chun a hriethai mi ṭha naw sawn a. Thlarau Thienghlimin ei nina mi man pek phat phat chun eini khawm mi suol tak ei ni el a nih. Mi dang man man chi khawm an le. Jona suol a hei man dawk chun a position khawmin a zir ta nawh. Mi dang ṭhat nawna zu buoipuina chi khawm an nawh. Tuifinriet mawnga suol inhriena, pansak pantlanghai tlin nawna inzawtna chi khawm an nawh. Kei a lei a nih ti ramin dik taka nun Lalpan a tung ding thar. Thlarauin eini tieng pang khawm iemani mi hei inhre thar tir sien la, chu dingin vawizana ei thupui ding kha, ra insuo ding chun Siemtu Pathien mi hriet chieng a ṭul a nih, ti ni. A mi hriet chieng a ṭul a nih. Ra insuo ding chun Siemtu Pathien mi hriet chieng a ṭul ti kha ei thupui ding a nih. Tulai chu Muolhoi ang naw a hi a lum a. Sir tienga hai kha chu fan inhmang chun zie um deu a ta, a lailung kha chu chiten lo hei ṭhang hram hram ding ni ta, ṭhalai in na, nangni program kha na, in inzuom a, in rawt kha ni bawk a. In rimsi deu a ni khawma a awm tho a ngai ei ta. Sipui kawn hang lum tak tak lai khan Pa Hmangkhumin underpant kha chauin khawlai ka va leng a, a na a lum lum le inchei bak an mi ti a nih. Underpant kha chau bunhai khawm inchei an hlawl a nih. Le, Pathien thu hang tiem ei tih, Isai bung 49, chang 14 a khan. Nisienlakhawm Zion chun, Jehova chun a mi maksan a, Lalpan a mi theinghil ta, a ti a. Nupuiin a nau a rila ra ne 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 lai chu lunginsiet loin a theinghil thei am a nih? Thei e, chuonghai chun an theinghil khawm a ni thei a. Nisienlakhawm kei chun theinghil naw ning che. En ta, ka kut parahai hin ka ziek che. I kulbanghai chu ka hmaa um zing a nih. Hallelujah. Pathien hmingin pakin um raw se. Khawvelin a mi theinghil khawma, khawvel neitu'n a mi hriet tlat a nih. Sum le pai ro thilin a mi ṭinsan a ni khawma, a siemtu'n a mi hriet tlat a nih. Hi hi hlu ka ti em em hlak a nih. Lalpan a mihai a hriet zing hei ti tak. Pathien mi hriet. Galati bung 4 chang 9 kha ei tiem chun, nangnin Pathien in hriet ni loin, Pathien mi hriet in ni hnungin ti ding a ni lem a ti chu. A hmasa taka khan hming ziek ti kha an campaign-na a na. Tirko hmasahai in tin an fe a, unaupa, i hming ziek ta ngei tih, Kristien a ding i naw an ta, aw, ziek rawh an ta. Hming an va ziek chun, an zu burhai, an dawi, thiem rau an thawna iengkim el hai, an raw hmang a, an pei hmang a, lungril le ti tak zetin Pathien an worship a, ṭawngṭai dan khawm an la thiem nawh. Mawl deuin Pathien an biek a, mawl deuin an ṭawngṭai a, mawl takin an hrietthiem zawng dingin Lalpan a biek a. 1939 kuman Peter pakhat ṭawngṭaina lem kha chu a ropui rak naw khawp el. Tulai ei ni ṭawngṭai dan thiem tak ve le. Kristien ang lut a, a upa dam naw a ṭawngṭai a. Pathien a hei ko a. Isu, in pa fa khan hung ṭum inla, kan upa hung sukdam ro, kan buoi a nih ti chu. Kha khan ṭawngṭai dan a nih. An ring zo ve em em a. Ring zo taka van Pathien kotu rawl kha Lalpan a hriet a. Sukdamin a um a, a ta. Vawisun, vawizan hun hin chu ṭawngṭai khawm hi ei thiem ta em em. Tlangval dangin nal em emin nunghak kher ang el ku hi. Pathien ei hang thaw kuol dan hi chu. Iemani chang ku hi chu mi en a ta nui tui hlak a ti ka ti ni. Mi tha thaw rek tan ro khu. Ṭha tak tak ding chu a hoi ngei chu mi ti ka ring a. Ṭha tak tak ding ang deu sim ding ang deu sim chuong ta lo. Nun danglam chuong ta lo. Kha hma khan khuo pakhata tlangval suol deu a um a. Insiem ṭhat kha chu tum rak naw. 10,000 pawisa lo inruk a. An bei a dawng khawp el a, nu le pa kha. Dawr ten hei siem an inṭanna khan a. Pastor Zosanglien dam lai khan a. Reverend Zosanglien an hang phone a. Pastor pa, kan pawisa 10,000 an hmang a. Kan bei a dawng khawp el a, kan dawr kan hang ṭan ve chauh a, iengtin am a ni ding. Kan hmu kir nawk dan ding a um am, mi hang ṭawngṭai pek ta, an ta, phone an thawkin hang ṭawngṭai a. E, tu mi dang a ni nawh. In naupa ni kha. Ei ram kha khang khan a fe pei, a fe pei a, kum 1900. Aw, a kum che ka hriet chieng ta nawh. Kum 1910 a inthawka tiema kum 50-na, kum 1960. Golden Jubilee ei ramin a hmang khan chanchin ṭha zar chauin Kristien ei ni vawng ta. Vawisuna ṭhalai tam taka chu Kristien ni sa a pieng ei nih. Convert thar ei ṭul nawh, campaign thar ei ṭul nawh, Kristien ni sa ei pieng a. Chin te an thawkin zal tawm ṭawngṭai, zing ṭawngṭai, bu fak tawm ṭawngṭai thiem san ei hung sei lien a, a hla hrietin ei hriet a. Pangngai ngawta ṭawngṭaia Pathien chibai buka Pathien inpakna khawm hi thleng chu hun ta naw am a nih. Bu fak tawm ṭawngṭai khawm khu hi ei thaw dan hmasa hi thleng chu ṭul ta naw am a nih aw ti ding a um a. Zal tawm ṭawngṭai ti hai dam hi. Chi te ei ni laia nu le pa'n an min chuktir sawm thleng hi ei tam a nih aw. Chepui pa lem chu a thaw khawm a thaw pei ta le, a ziekin a ziek a nih. A khum mawng bang a tar a hieng. A zal tawm zal, Lalpa saw en rawh. Khik hmu tawp el. Thaw veng ṭek ṭek khawp el a nih. Thaw dan pangngai, eini Lalpa suklawm ei hang tumna tieng panga ding chun nun ram a hlawsam ta a. Lalpa mi hriet nina inthawka ringtu nun bul ṭan thar ding hin, chu chu ei ra insuo theina ding um sun a nih ti hi vanin a mi hriet pek tlat a. Pathien hming inpakin um raw se. Tirko Paula'n Galati khuoa Juda Kristien le Gentile Kristien hai kuoma Pathien in hriet ni lovin, Pathien mi hriet in ni hnungin ti ding a ni lem a ta. Chanchin Ṭha Mathai bung 7 chang 21 kha ei tiem chun, Lalpa, Lalpa, mi tina zawng vanram a lut naw ni hai, ka Pa dit zawng thawtuhai char lut an tih. Chu ni a chun a hung ti. Mi tam takin Lalpa, i hmingin khawhrihai kan hnawt suok a, damnawhai kan sukdam a, thil mak tam tak kan thaw a la ti an tih. Chu huna chun, nangni thil suol thawhai ka hriet naw cheu, tiin la dawn ka tih. Lal Isu ṭawngbau ei hmu a nih. Lalpa, Lalpa, tina zawng hre em em hai, nangni thil suol thawhai ka hriet naw cheu la ting ka tih. Rawngbawltu tam tak hung an ta, ṭawngṭai dam thei dam hung tawl an ta. Lalpa, chu pa khawm ka ṭawngṭai pek a dam a, chu lai khawm camp ka thaw a, crusade ka thaw a, home visit, home crusade, counselling ka thaw a. Biekin bawlna laka rimsi tak faith promise lak kan thaw rawn zet la hung ti kuol vel an ta. Chuong huna chun ka hriet naw che lo ti. Ama chun a hriet an naw. A Pathien khan a hriet naw tlat a nih. Chuleiin ei thupui pakhatna khan a zuk hril tum tak chu iem a na? Ei hriet el ni loin ama mi hriet ni ṭul a ti tlat chu ti. Ama mi hriet ni ṭul. Mi'n hmel hriet sung khat laina an hriet chieng hai chu ditsakna hmuna khawm hi naw an thlang dawk chat. A mak khawp el. Ruoi ṭhe ni khawmin hang en inla, i theida chuong naw ni hai a, Lamka a bialtu pastor sin hotuhaiin thaw dinga an mi umtir lai khan, kan pansak tieng kha hnam dang deu vawng a na. Ruoi hin ṭhe ngut khawp el a. Hnai te an pan thlang ei ni um a, mi zuk ko vel awm hai. Hla deu deua mi Moreh a inthawk dam, khi ma ram hla tak tak a inthawk, ni khat lama dam motor-in an hung a, khang hai khan ko a. A thlang el ei ni pu khawm mi zuk ko hai sien a, fena khawm hnai a, hnai motor hlak ṭul lo. Ticket kat hlak ṭul ṭhak lo. A hnaia mi mi ko lo khan hla deu deua mi kha sung khat laina khan ko khawma an hriet chieng deu iem a ni hai kha. Inhrietna rana chu inhriet an nawm. Mi taksa kuoma chu ei pahai ruol ding ni ta leiin khan ka biek phat kei khawma pa ti ngawta ka ko hlak a nih. Pa ti seng seng khawm kha a laka kan hlut dan hin ang naw khawp elin ka hriet a. Pa ti hi chu common deu chu ni. Hmar ṭawnga inko dana ding chun inṭawm thei lo chu hieng rang ti dam, ni ti hai khu hi naw. Ei fe nel nela mi pahai khu rang ei ti ngai le, a bik um a nih. Nu, pa ti dam, u ti hai dam hi chu, pi pu ti hai chu common deu a nih. Kei khawm hin hme lo ṭut hin ṭhen hin pun mi tin awm hi ka ti naw thei. Inhawi naw ni thei mang lo. Rawngbawltu i nina leia, a rawng ei bawl pek pa'n inzam a na kha, an mi pu mei mei, an mi pu kha chu ning a ta ka ta, ka zuk inhawi khawm khun inhawi hi ka ti chi ngai naw. Pu hei ti tak khu. Tlangval ei ni ta chuong naw a zie um tho a. Kan Bible inchuk lai pu khan nunghak pakhat kan va leng a, pu mi ti ve te la. A inhawi naw si. Mani tuhai va leng ringawt chu ngaina um ta lo. Pi pu ti hi chu a common a. Rang ni hei ti hai dam chu a bik um a nih. Hma tawk tawk ni va ti chi hin naw reng. 95 kum khu khan Tuidung tieng khun, Tuidunga khu hin lawngin kan hung thla. Kan ruolpa pakhat. Zan tiengin thim hmuoiin kai pakhat a, gat pakhat a kan zuk ṭum a. Papui pakhat tui lo insil a. In dam a naw rang a ti chu. A rang khawm ni reng reng. I rang a ni a ka ta. Ei zuk ti mei mei ni. Pakhat khawm chun kan dam i a ta. Ṭha deu chun a dawn ve tho. Pa hei ti kha chu awm tho a. Pa ti seng seng khawm a dawngtu lungrila ei tlak nat dan an ang naw. Lalpa titu po po hai a ni ti Pathien a hin, Pathien lungrila hin Lalpa ti hi an rik dan an ang naw. Kei mi ko in ta, lo dawn ka ti cheu. A ko naw naw hlak ei um ṭhak si naw a. A mi hrietna tieng pang hi ei ngaitha lem el am an ta aw. Ringthu nei thawl ta am a ni aw. Ti. Eden bawsietna leia suola tlu ta hnung mihriemhai entu. Lalpa'n mi hei ngaisak lawp lawpna ram hi. Ei khat ngatna tieng tienga Pathien mit tlung ta lo hai. Aigupta saltanghai khek ri chu vana tlung a, Lalpa'n a kawr a khing hnin a vir a. Mosie ko a, Aigupta rama ka mihai rimsik khek rawl ka hriet a nih, anni ṭhuoi suok dingin ka tir ding che a nih. Ka mihai rimsik khek rawl ka hriet a nih. An mi ngai a nih ti ka hriet chieng a nih. An khuo sawt a nih, kei hin mi ko a nih ti ka hriet a nih, zu ṭhuoi rawh ti chu. Lalpa ngaitu iengzam vawizan hin um ei ti aw. I thlarauin Lalpa a ngai leia, Lalpa hi i worship am, local committee i ni leia min mawi naw ti pal an ti che tiin lau a, biekin i pan ti khawm hi aw ṭhe ṭhawp ding a tam a tam um. Papui pakhatin, ramhnuoi mi pakhatin ka in a hluo a, man ka va ṭhin dek dek chu ṭawng khawm lan ṭawng hman lo. AK-47 a lawt a, mi kap a tum a ti. I hung nawk vei vei chun ka kap thal tawp ding che a ni ta. Ka hmangai leia ka ṭhin naw khawm an naw. Thi ka ring leia to ka nih. Nina lei mei meia Pathien hnungzui ei ni chun i nina a chawl phat le i chawl vel ding a nih. Ringtu nun chu a tlan zinga mawphurna Lalram hin a kohranhaiin an mi pek chau a ni lem a nih. Chuleiin, Lalpan mi hriet ni hai le, Pathien nauin dik tak ni le, ṭhahnemngaina, mihriem ṭhahnemngaina a Pathien rama puhai chu hmalak dan hin chen tak tak thei naw reng. Nghawk hun an nei tho tho. Spring namde hi aw, teimak leia thaw chu hne angin an um a chu, inthla hun an nei tho tho a nih. Pei sawt le. Insumna ram ringawt, tumruna ram ringawtin a thei le. Hringnuna lo thei lo, thaw lo thei lo nun Lalpan mi tung ding pek a. Chu hringnuna inthoka ama mi hriethai hi Lalpan ra min suotir hi thil tum a ni tlat si a. Ieng ieng am ra insuo ding a ti kha chu ei next subject a la hril ei ta. A dawt dawt khan ei la hang fe pei ding chu ding a ta. Chuleiin Pathien mi hriet ei ni hriet chau ama mi hriet ni ṭul a nih. Sam ziektu chun, Aigupta rama inthokin grep chu ka phawi a. Israel rama ka phun ta a. Ra nuom tak le ra ditum tak a ra suok theina dingin. Saul thuneina hnuoia inthokin a mi phawi dawk a, a zung pumin a mi kar a. Kalvari thina hmangin thina mi puong a, ei suol zungzam po po thina puong hmak a. Tho nawk Krista nuna nun thar in nei ta, in dam ta, in dam ta tiin hril vel pei ro ei ta. Ei damna thu ei khekpui chur chur a. Nanga tieng panga i dam ni lovin, ama tieng panga i thina dan laka inthok khan sukdam in ta ti hi Thlarauvin i nuna a puong suok char chun i pa khi pa tak ko ni ko thei in ta chu. Mi'n an mi hril e, a ni ngei chu ti, ti ringawt khawm khuta ei la zangkhai hiu thei chuong le. A mak el. Ei damna thu khawm hi Thlarau bawkin a mi puong pek a ṭul. Chu chu Pathien mi hriet nina a nih. Rom bung 8 chang 16 ei tiem chun, Thlarau ngei chun eini Thlaraua Pathien nauhai ni ti min hriettir. Chu Thlarau zara chun Abba Pa tiin ei khek suok thei a ta. Lalpa, Lalpa mi tina zawng Pathienin an rawl hriet pek ta naw a. Thlarauvin nau an ni ti an hriettir haiin Pa an ti phat pa tak an hawi a. Thlaraua khek rawl hi ni Lalpan a nghak chu. Arte thlaphang em emin a khek lawp lawp a, bawngpui lungril a chang ṭhak naw. Ngaisak khawm a tum naw. Ei beidawng ei khek inring zing lai hin Lalpa ngaisak lo ni chang a um naw. Thlaraua chibai buk dingin Lalpan mi ti tlat. Ama le inhriet pawna. Kei khawm hi lai hi ka nun saltangna a nih. Pathien hi chu ka hrietna sawt taluo ta. Khawmuol ka hriet hlima ka hriet a nih. Hre deu ka nih. Harsatna dang dang ka nun a hung tuok a, ka tleirawl suok lai dam a. Kei hi ka ru khawm ku bawng vawng zawm khawm a na. Ngal ru khawm hi ṭum hni bawng ta, ka voi tieng khawm, chang tieng khawm a bawng, ka kut khawm a bawng, ka nak ru khawm a bawng ta. A bawng ruol vawng zawm khawm mei mei. Ka khawhlo ve ang loi bawk. Suol sawt bek ni mang lo a na chu pawisak nei rak lo ka na kei. Lalpa mi kona nel ta awm de aw, ti hi chu kan ngaituo hlak a nih. A na chu ei dam phat phatin hre fu nawk ta ngai lo. Pa pakhat a suol ta lo a. Pathien hre fu lo. Ngaisak nuom lo. Pathienin zawngṭa va lo a, a ke ru tet tlik a. Pathien kona che ni an ta. Mi ko an le ṭha deu khawm chun mi ko sien la. A ngal ru tlik zawng kher kher a inko chu ṭul am a ni la ti a. A har naw ding hi chun har el thei chuong naw reng reng a. Chu laia revival 92 2002 kum khan Churachandpur-a inthoka revival hung thla pei. Keini Hmar biel tieng khan a hung tlung ta. Thaw a nasa em em. Nunghak tlangval a phulin an phul el a nih. Chu lai chun revival zawla an mi hnuk lut a, thlarau mi han mi ṭawngṭai pek a. Misual tirdak um tak Pathien hria inngai nun danglam ta lo. Lalpa mi hriet nau ka ni ti thlarauin ka nun mei puong pek chu zan chu ka vang zangkhai veng veng de aw. Testimony khom ka hril chuong naw, ana chu kei hin a dam hi um tlat el a ni sa. A changhai hai ku khan hre fie, zuk hre thiem el in tih. Chang lo hai chu zuk hril rak inla hriet thiem thei an chuong naw. Thlarauin ka nun a damna a puong hma khan kan van kai khom kan ring ve tho a ni aw. Ei taima ve tho lei khan maw. Khawvel tawp thut sien la khom Pathien a mi lak hi chu ka ring ve tlat tho a nih. Thil ang khom van kai chu kan ring ve tho a nih. Thlarau Thienghlimin nau ei ni zie, nau nina mei puong suok pek char khan Lalpa inpuong hmaa ei nun ei hang thlir kir chu inring em em a van kai lo ding pawl kha ei lo la ni zing a ni chu. Chuleiin ṭhalai ut hmangtuhai hi ieng hun kha am a na Thlarau Thienghlimin ama mi hriet Pathien nau ni dinga nanga nau i nina an hriettir hun che hang sui kir rawh le chu chu. Tukhom Isu Thlarau nei naw chu ama mi ni naw ti kha ti Rom bung 8 chang 9 khan. Iengtin am a ti le khela. Chuong mihai chun Pathien ram hluo naw ni hai ti le. Galatia khom khan en inla bung 5 chang 16 khan. Chuong mihai chun Pathien ram hluo naw ni hai. A hma khoma ka hril cheu kha tu khomin ka hril nawn cheu a nih. Damlai nia sukfel ding Pathien mi hriet ei nina tieng pang hin bul ṭan ṭha ngei ei tiu. A pawng taka rai insuo ding ei nih. Ei damlai ni ngei a ti hi chu a common ta naw ta. EFCI lem chun rai insuo ti thupui hi ei hmang rawn ta e. District level khom ei hmang rawn ta. A hlawtling zing laiin ei beisei ram, ei beisei ang chun a hlawtling naw chang a nih. Par ding le ra ding tak i nuna par suok ding tak Thlarau Thienghlim kha iengtik am i nuna tung dingin a um a. I nun ram po po nei le tu le thuneitu dinga a pek ni che kha hang sui kir rawh le. A nang khom i chieng ta dal thei a ni aw. Khuo pakhata camp kan nei a, tlangval pakhat lien awk el. Vanram kai ti thila ka ta. Ka hriet naw e pu, kei kui ka lien awk a chu thuneina ka nei naw, ka u thu thu ni la ti chu. Kawk chu nei naw ngai kha pa kawk a. Ka lien awk a chu thuneina ka nei naw, ka u thu thu ni la ta. Iengtik lai khan am i nuna ra ding le par dinga a hun taka ra insuo rawp hlaktu ding Thlarau Thienghlim nanga hin tung dingin a um a. I thahratna chun chu ra insuo a tih, hrut nawk hlak a tih. I taimaknain ra insuo hlak a tih, a ṭhal ra fak tling ni naw nih. I pu nasa po le pu nasa ve lo hai i sukna rawn el ding a na. Ball pet thiem lo chu aw. Field an hang lut a, an pu nasa po le an foul rawn a. An foul rawn po le mi ke an sukna rawn el. Thlaraua rawngbawlna ni pha chun sungril nuna chun tukhom a sukna ngai naw nih. Chu Thlarau Thienghlim chun Pathien mi hriet ni dingin iengtik khan am nanga inhriettirna pek che a. A bikin tlangval hi chu, pasal hi chu an inpuong a, lungril le ti tak zetin Pathien an chibai an buk a, an Bethel a, hmun fienriel a, an nina ang angin an inlang a. Sawt rak lo khun an fe vel tho. Nuhmei hi chu buoithlak a, buoithlak a, fel sa ṭha sa a pieng ku hin lo ni ang reng bawk. Buoithlak ve tak chu. Chin te a an ṭhatna an pieng ken felna fe tum pei ku kha aw piengtharna sawn an tam el a ṭhen chu. Khuo pakhata hmeithai pakhatin, "Kei chu ka khat chauha zal ka na. Isu'n khum pahni mi pahni, khum pakhata mi pahni zal an ta, pakhat lakin um a ta, pakhat maksanin a ti na. Ka khata zal ka na, kaisa ka ni la," ti chu. A vang pawn naw lo. Khu chu testimony ni chu. Khum pakhata khatin a zal a, hmeithai a na. Maksan bik ding um lo hai chu. Ei inhnemna hi ropui naw ni. Hun a fe liem pei, chanchin ṭha hril an tak deu deu, mihriem lungril chawl deu deu. Chanchin ṭha zawr chu phar zawr ang lei ni ta. Ei rama chanchin ṭha hril inhawina tak chu cancer hospital-a ei hril hril hi amen a ni vang, kar nawka thi ding vawng khan na. A hril an hawi a nih. Eini chu thi ding ei ni, ei ti khawma upa deu, a chau deu hai chan ei ngai a, eini chan hin chu ei ngai rak le. Hi lei hin ngaisamna chi khat hin nun hi dawn tlei ta. Thlarau Thienghlim hlak chun a kut a mi pek. Nau ei ni theina dinga kut chel dingin a mi ko zing ta si a. Kum 2000 khel tieng hin en ro. Piengthar indik tak Lalpa beisei ngawi ngawia Lalpa zawng ei tam ta le. Pa pakhat lem chun kum 2000 hi chu aw, i danglam deu a nih. Kum 2000 hnunga thi reng reng lem hi chu la thi ngai lo ruok an ni ding a. Danglam tak a nih aw, kum 2000 khel tienga thi hai hi la thi ngai lo ruok an thi nih. Kum danglam tak chu nih. Chuleiin vawizan hin Lalpa mi hriet i ni che maw ti mani sengin en ei tiu. I lan naw ni chun chu ngaisuk ṭhal naw rawh. Hi lai banner-a a hun taka ra insuo. A chunga mi hi 2017 hi 18 a ni pa chun thupui thleng nawk ei ta, liem nawk a ta. Ra insuo sawma pakhat va pek, thil pek le thil dang danga. Annawleh kohran inkhawm number-a, ṭhalai activities-a, local committee thil dang dang ni sien a chuong tieng pang el a ni nawh. Sungril nuna thlarauin ra insuo pha chun hmangaina dana dam mi ṭhuoi lut a. Kawmna nuna dam mi ṭhuoi lut a. Aw, chapo nuom le, thiem thu hril chak hai, inlal nuom le ropui nuom hai po po hmun an hung chang thei ta naw a. Chu ra dit um tak chu hmuin unauhaiin an hmu pha chun thlum an ti hlak a ni chu. A hmin ṭila ṭil chu thlum reng a nih. A nuom naw sa sawi ṭil fawm a thlum um le. Chuleiin a hmin ṭila ṭila ra insuo dingin. A dawta khan iem a ti a, Krista mi hriethai chu iengkima a ṭhangpui hlak a ti nawk a nih. A hriethai bawk a ni ṭhangpui nawk hlak chu. Kha hma khan vadung lien level, Mizoram le Manipur ramria Tuivai khi kai ngei ngei ngai, program cancel chi ni ta bawk lo. Tui kha lien nasa si. Rawbuk, thingbul, mual muala hung fen suk el hengin. Chu laia puma hei inkar kai ding kha chu pei chu um naw. Kha fe naw thei ni bawk lo. Kir dinga kirna ding khuo kha banna ding hman um ta bawk lo. Hma tieng ner thleng ngai bawk. Ruol pahni le kai dingin kan hei insiem rem rawm a, bag hai kha kan hang kar a, kan hang hlang kai a, kan khuop dia hnangin. A ruolpa kuoma ṭawngṭai ka nih. Lalpa, hi vadung rala khuoa rawngbawl dinga i tir ka nih. Hieng lawm lawma vadung tui hrat lai hin i mi sansuok a ṭul a nih. Ka ta char chun ka ṭawngṭai nih. Tui hi ka thiem rak naw bawk kei khawm. Nel khawm hi ka nel bek bek nawh. Tui thiem hi ka naw bawk a. Lawnga kan hang kai a. Puma kan hang chuong a, kan hang insun kai a hiengin. A tui hratna na mei lak kan, kan invir lap nghal a nih. A zapna hi chu khawlaia um a ni khawm hriet ruol an ta naw reng reng, a khuopna hnang ku khei chela mi len a nih. Kan vang neia siemin Pathien kuoma kan ṭawngṭai. Ka lungril chun Lalpa, varal saw mi ṭhuoi kai rawh, i rawngbawl dinga i mi tir ka la ti zing a nih. A mei fen sukna ding rawl khum a leng kir a mei khaw thlak ning ka chanchin ei hriet sa vong a na. Ka mang ni sien ka ti, mang ni mang lo. Vangneia siemin thingbul lien deu a khan pum hmawr kha zuk inkhak a. Ei hin tet a, hieng a intet kha tui hratin hieng zawng khang nawng khaw le. Vakam tieng a mi khaw dawk zet a ni chu. Ka vang lawm em em kha ṭum kha chu. Lalpa hin mi hriet a ni ka ti ni. Chun kha hma khan thil pakhat mak deu ka tuok ta bawk a. Chu la, train in train an train a, lung lien deu lei khawng ruol vel ding ka suk kui a. Ka zuk sir, ka zuk kai kha. Sir lo det lo. Hei in kui, hei in chawm thla pur pur chu lien bawk. A lung zawn taka khan pitar pakhatin hmarcha lo ka zuk hmu ta. A de hang deng sien la chu hne hle. E, vawisun hin chu tuol ka that ding chun ta hi ka ta. Pathien kuoma Lalpa mi ṭhangpui rawh ka ti ni. Kha pitar nu kuoma tlung hma char khan lung ka phel hni naw zuk inphel a ni chu. A pitar nu kha a laia um a lung khan hian a hel char. A chu pitar nu hlak chun lo hre lo na se ta lo ni nawk a. A vangnei thlak ta bak bak el. Pathien mi hriethai hi aw, chansietna hmun iemani tak ei hang tlungna ding hmuna hin a ṭhangpui hlakhai hi vantirkohai chau an ni nawh. Nazareth Isu thisen kaihai hi Lal mitfuknahai ei nih. Lal mitfuknahai ei nih. Khawvel mihriem hieng zozai lai in ṭha, motor ṭha, fak ṭha, dawn ṭha chang thei dinga Lalpa mi hriet ei hang ni el dam hin a ti ta ei hla sak ang. Ei vang hamṭha lawm lawm ngei de. Hla phuoktun, Aman engkima min hria e, Aman engkima min hria e, iengkima hin Lalpan mi hriet. Sam ziektu chun, ka ṭhung le ka ngir hi hriet a, ka lungrila thil um po po, ka leia thil um po po i hriet naw um ṭhak naw. Seola zalna siem nawm chu taka chun i um, vana zalna siem nawm chu taka chun i um. I hma chun inthim le var hi thuhmun a ni, tlan hmangna ding a um nawh. Kawng iengkima hin Lalpan mi va hriet chieng lawm lawm de. A mi hriet chieng ta si ni chun iem a na inthup inthup a ṭul a. A hriet vawng ta hnunga. Sawnpai mi'n an hriet vawng ta hnunga lan thup ṭut chu iem a ṭangkai naw. Ana nunghak tlangval lai lem chun ngaizawng nei chun inthup inthup ding khawm an le. Ngam de van nei el ding. Zana mi hmu lova khu lai veng sak veng thlanga inhmu dan ngaituo ngaituo khawm a ṭul nawh. Ṭhalai nunghak tlangval lem chun ngaizawng te chu local secretary kun lai kun puong pei sien ka ti ni kei. Tlang hrawk hin inngaizawng inla. Midang khawma mi chawk buoipui naw hai sien la ṭha tak naw ding. Ei dit zawng a ni ti kha chin, an inngaizawng an ti kha chin, mi'n mi hre vawng hai sien la. Mari le Joseph-a khawm kha mi'n an hriet vawng a, kha leia Mari khawm inleng a nei ta naw lem an na. Ei inthup ṭat a, midangin an lo va leng le ei thei dan nawk ang reng bawk si. Inro ang reng, thup tum ang reng, a rim sik zawng tak hin ei khawsa lak lak a. Lalpan a mi hriet vawng si ni chun, ei nina po po hi Lal hmaa inbun ruok ngam ei tiu. A hriethai chu a ṭhangpui hlak a nih. I baksamna kha Lalpan a hriet a nih. Ka thu tawpna dingin vawizan hin ei rengin hang in entlang ei tiu, ei nun senga ieng tak am i kawruokna hang inzawng rawh le. Ringtu kalchawi nuna baksam nei riva i zuk inhrietna kha ieng point tak kha am a na. Kha kha hmun tak khan Lalpan ṭhangpui che nuom a nih. Ṭi naw, keiin kuoma ka um a ti a nih. Lungzing naw ro, keiin Pathien ka nih. Sukhrat ka ti cheu a, ṭhangpui ka ti cheu. Jerusalemin Zion mi maksan ta ti naw raw se. Nupuiin a nau a rila ra ne ne lai a theinghil thei am a ni? Thei e. Chuonghai chun an thei a ni thei, kei chun ka thei nawh. Ka kut parhai hin ka ziek cheu a, ka kut phai hin kan chik cheu. Hallelujah. Pathien hming inpakin um raw se. A mi va hriet chieng lawm lawm ngei de. Ka pain ka ngaituo hriet a na va enkawl ei ti ni kha te. Chuleiin Lalpan a ṭhangpui nuomhai chu, a hriet chienghai, mani inhre chienghai hin ni. Mi ringum lo chun mi ringum lo ni tiin hriet hma tei khan lo hriet ta che an nawm. Hlep ru ching i ni vei vei chun chu chu, hlep ru ching i ni ti hi mi'n an hriet hma che khan khi vapa khan a hriet ta che an nawm. I mualpho hmain sim el rawh. Sim hi poimaw. Simna nun ṭhang ta loa ringtu kalchawi nun hin ra insuo ta ngai naw nih. Chuleiin Kristien Ṭhalai Pawl zinga kohran ṭhuoitu dinghai, Lalpan a hriet chieng em lei che ku hin hmangaina kut a pek che a nih. Hieng lal ku i ni lei ku hin. Mizie ṭha pieng kena khawm, suol lo, mi nun innem, zaidaw thei deu hai chu do ding an hau le. Pathien a piengthar an hung nei khawma khang khawm an hung ṭha, an hung ṭha thleng pei el. Keini rawi dam hi chu ni lo nun tawrawt a tawrawt el. Khaw khatin chawhman mi vuok khawma ṭap lo pawla mi kha i na. Ngaidam in hni rawn ti chu. Ngaidam kan hni ngai nawh. In pei chen chen mi vaw ro ka ta. An pei le, an hman hman mi vuok a. Chutaka pakhat khata kan hei inhmu ve nawk kha chu ka serial khan ta bawk a. Chempui le inthawk khan a. Ka chem hin mi iengzam maw sat ta ding ti ang vel kha ni ve a nih. Chutaka Pathien ei hang piengthar a, nau ni ei inhriet chieng a, Lalpa ta ei ni ti hang hriet chieng chu do ding hi tam e. E, ama nel lo hlak an tam a. Mi ṭha chu an hung piengthar a, mi po poin an lawm a. Eini chu ei hang piengthar dek dek a, a suol suol le sawt dei lo ding ti kha ei deng zui nghal a. A zana va ching fel nghal chi ni ta bawk lo. To thei lo kha to riu riu a hung ṭul. Phul tlawm nuom ngai lo kha tlawm a hung ṭul. Nuom ni nawna ram vawng, miziein a thei lona ram vawng Lalpan mei ṭhuoi a, sawl chu um a nih. Sawl a um a nih. Mi'n kha deu ṭalan mi hei dawn ti hai dam hi ka thei lo zawng. Thei a hung ṭul ta. Thiem lo thiem a hung ṭul, du lo du hung ṭul a. Pawngvin ar hawl ang la insum ram khan ta si naw a. Radar thar Krista nuna inthawka ra insuo dinga nun ram hung thleng pha chun. Tisa lalram ṭin zai a rel thei naw. Thlarau tieng lalram hlak chun mi tung ding thar pei a tum si. Do ding a tam. Hmel hriet lo sing khuol an tam ngei. Amen ti pei a ṭul si. A ta hla phuoktu. Hmel hriet lo sing khuol an tam. A tleirawl lai bottle chu zat man a la bat ti ding an tam bawk. Chuong po po hai hma bula ban veia thu hang hril ding chu ei nel naw hi tam si. Pulpit kai hma ngaidam la van hni ding da. Do ding hlak a tam nasa. Chuleiin vawizan hin unauhai, khawvel chun a ṭha naw zawng ngawta mi hriet lai khawma, ei Pathien ruok chun a ṭha tieng zawngin a mi hriet a nih. Vawizan hin i ṭul a hriet a nih. I mamawna zawna inthawkin Lalpa ko rawh. A mi hriethai hi Lalpan ṭhangpui a nuom a nih. Lal David khang entu. An va ngai poimaw lawm lawm ngei de. Saula lal dingin a dit ta naw a, a hnawl a. Samuel kuoma, Saula lal dinga ka dit naw hnungin ieng chen am lungngaiin indawm kun ding a na. Hriek bura, hriek thun sip la. Jesai insunga Bethlehem khuo ka tir ding che a nih. A nau laia mi pakhat hriek mi va nal pek rawh ta. Fe veng veng a, Samuel chun Saulan mi lo hmu ngawt a, mi that el ding a nih. Zani lai khan Nob khuoa khawm thiempu danghai po po that vawng a ni kha ti. Lalpa Pathien chun a lo hmu che a ni khawma, Lalpa Pathien kuoma inthawia fe ding ka nih ti la, bawng la te kei rawh ta, bawng la kei a. Ram chawngpu, thiempu Samuel chu lalrama khawm ṭi dawr dawr el ta, mi suol leiin. Indikna kawtthlera tlu, thutak kawtthlera tlu, indikna an tlung in an vai. Indikna a lalram tung ding ang tum lai khawma, mi suol Saula lei chun a lalram a ngei khawm chun ṭi dawr dawrin suon lam siem a ngai el ta. Jesai insunga lut a, upa taka inthawkin hieng hin a fe pei a. A hang en a, hi hi chu Pathien mi thlang an awm hi ti. Van tieng rawl a hung tlung, Samuel, hmel tieng amanih dung tieng amanih pieng ken en naw rawh. Kei Lalpa hin lungril tieng ka en hlak. Mihriem chun pu tieng lang thei ramin en a ni ta. Pu tieng lang thei rama tling le mawi em em hi Samuel khawma Lalpa hriek nal hai sawn ve tho a nih. Ana chu Lalpa hriek nalin dik tak chu pu tieng lang thei rama tling el a ni naw, sungril tieng pang en tlat a. Ama ṭituhai, ama mi hriethai an na. I nauhai an kim vawng am? A naupang tak David phul laia um a ni ti chu. Va ko ro, va ko ro. A hung tlung hma khat chun ruoi ei ṭhe naw ding a nih. Hallelujah. Pathien hming inpakin um raw se. Lalpa mi hriethai hi i ṭhang loin van ruoi khin lo ṭhe nuom si naw a. I tlung hun hin lo la nghak a. Mi thienghlim pasalṭha fe ta tam tak hang kan thisen phuba la ta ro Lal Isun ti lai khawma la to ro tlan han la kim dawt a. Nang le kei hi van ruoi kila rangkachak lal lukhum ei khum hun ding tarik nghak hin vanin an mi lo nghak ve a nih. Ei va poimaw ṭeng ṭeng de. Khawvelin chu mei hriet fuk naw zie de. Ei sawrkarin thaw ding ei nei hlak naw, mei rawn naw zie. Hmar biel papui pakhat. Bu tu lai tak ruo hung sur a. A Pathien khawm hi mi rawn lawk hlak sien la ti chu. Rawn chi ni reng reng lo ma bu kha. Ruo sur thli hrang ding hi mi rawn naw ni. Iengkim chunga thuneituin a nuom dan a rel a nih. Van tiengin i ṭhang hun, i tlung hun an lo nghak a. Silpawn mawi an lo sie thaw a. I tlung huna ruoi kil dingin, beramte inneina ruoi kil dingin an lo nghak che a nih. Vawisun hin, nanga i baksam tak hi Lalpa kuoma tluk lutpui rawh. Ṭhangpui ding che an ti a nih. Ei hlut lawm lawm vei le, mi ngai poimaw lawm lawm le vei le. Mani hi ei ngai poimaw naw deu el tam aw ti hi Pathien rama hin zuk in en chieng inla ti hi ka nuom tak zet a. Ṭhalaihai khan hla pakhat lo en tu zuk sak inla ka nuom chu. Aw Lal Pathien, i thil siemhai ka ngaituo. Mak tina in ka lungril a sik hlak, arsi ka hmu, vanin rum ropui ka hriet. I thilthawtheizie khawvela an puong. Chun ka thlain ka sandamtu'n pak a. Pathien mi hriet ei ni, ei mi hriet chieng phat phat le, chun ka thlain ka sandamtu'n pak a. Ei thlarauin Lalpa chawimawi hlak a nih. Pathien chawimawina dingin hla ṭhuoituhai kong suok inla. Lang sak reng reng ei ti kha kha. Vawisun chu ka lungrila um deu zinga ka hang thlang nuom a nih. Lungril le ti tak zetin zuk sak inla, chu zo chun ka hun ka hmang zo ning a tih. Le, hla ṭhuoituhai kong suok ro le. Lei rengin lo ngir ei tiu aw. Thilsiemhai ka ngaituo. Thilsiemhai ka ngaituo. Mangthinain ka lungril a sip hlak. Arsi ka hmu van inthung ropui ka hriet. Thil thaw thei si khawvela an um. Vawizana Pathien ram ta dinga thilpek ei chawi khawm kha cheng 3076 a nih, 3076 a nih. Le Pathien inchawimawina hla pakhat vel khat chau zuk sak ei ta, ka sandamtu'n mi vengin hnai zing. A kut pha ropui sunga ka him a nih. Ama mi hriet ni tak tak hai chu a kut pha chunga hin ropui chunga ei him a nih. Tin Pathien chawimawi ta ei sak zo a. Presbytery tienga ei hotu Upa Darrova Darngawnin benediction-in hun a mi khar pek ding a nih. Vel khat la zuk sak ei tih aw. Ei ruolhaiin la zo naw met leiin. Sandamtu mi veng.